Remords. Parlez-moi souvent, bien souvent, cher petit. Venez tout me dire. Ce que vous voyez en rêvant, ce qui vous fait pleurer ou rire. Mais bien-aimé, il m'est si doux de vous voir et de vous entendre, d'écouter ce que dit en vous votre bon cœur joyeux et tendre. Parlez, remplissez la maison des éclats de votre voix fraîche. Parlez sans rime ni raison. Parlez, chantez, qui vous empêche? Le tapage que vous ferez, vos cris, je les absous d'avance. Jamais vous ne m'affligerez, cher petit, que par le silence. Cela seul ou tous à la fois, disons-nous toujours quelque chose, mais que j'entende votre voix, sinon me voilà tout morose. Parlez-moi, ne me cachez rien, vous n'avez pas peur, je l'espère. Jamais, quand il vous aime bien, on ne parle assez à son père. Je vous ai souvent raconté mes souvenirs si vifs encore, vos grands-parents et leur bonté. Vous savez si je les adore. S'ils furent tendres, indulgents, leurs portraits sont là pour le dire. Voyez ces yeux intelligents qui vous cherchent pour vous sourire. Ces deux grands cœurs en qui j'ai foi m'ont dit, à leur heure dernière, mon fils, je suis content de toi. C'est le prix de ma vie entière. Eh bien, quand je songe à ces morts qui m'ont absous de toute faute, je me sens au cœur un remords et je le confesse à voix haute. Je n'ai pas fait tout mon devoir envers ces âmes généreuses. J'aurais pu, dans l'humble manoir, les rendre ici-bas plus heureuses. Si ma bouche dit seulement la moitié des tendres pensées qui, du fond de mon cœur aimant, leur étaient tout bas adressées. S'ils avaient vu dans leur douleur, quand je composais mon visage, jaillir quelques-uns de ces pleurs, dont j'arrose ici leur image. Si toujours, sans leur rien sceller, sans retenir une caresse, près d'eux j'avais su mieux parler, le langage de ma tendresse. Mais, hélas, je gardais mon cœur, muet en leur douce présence, et je gâtais notre bonheur en les aimant trop en silence. Faites mieux, mes petits chéris, soyez meilleurs que moi, de grâce. Ouvrez-moi vos jeunes esprits, dites-moi tout ce qui s'y passe. Votre amour n'est pas un secret, qu'il me parle et que je le vois. Plus tard, vous auriez le regret de m'avoir privé d'une joie. Parlez-moi, ne me cachez rien. Vous n'avez pas peur, je l'espère, jamais. Quand il vous aime bien, on ne parle assez à son père.